Parti simana dos ku Hesus. Nos ta parti siman i nos ta meditá riba Mateo 20, versíkulo unu, dos, Ocho, 11 te ku 13. Hesus a sigui bisa, Reino di shelu ta manera e kaso di un doño di kas ku a sali mehinta trempan bai buska hende pa traha den su hòfi di wendrùif. El a kumbiní ku nan pa paga nan un moneda di plata pa dia i a manda nan bai traha den su hòfi. Ora nochi a sera, e doño a yama su vitó i a bis'é, Yama e trahadónan i paga nan. Kuminsá ku esnan ku a bini delaster i terminá ku esnan ku a bini promé. Nan a tuma e sèn i a kuminsá murmurá kontra dje doño. Nan tabata bisa, E hendenan ku a bin delaster a traha un ora so, anto nos ku a hul nos kurpa henter dia den solo kayente bo ta duna mes un pago ku nan? E doño a kontestá un di nan, Ma mi amigu, mi no ta trata bo inhustu. No ta un moneda di plata nos a kumbiní? Nos tur ta yega na fe na diferente momentu di nos bida, pero e rekompensa pa nos tur ta bida eterno manera Hesus a kumbiní ku nos.